Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော်ကုန်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော စိတ္ကွေယျ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တော်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့၍ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sattā santi aseṭṭhā tisaraṇasaraṇā, idha lokā nare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āraṇḍu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yaṃ mahīkaraṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe anumoditvā samaggā sāsane ratā, mānarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanaṃ tassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sabbesaṃ lokassā devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-āhi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-tiricha-sūkara-mahiṃsa-rakkharakkhasādī nānappakārato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်များ၊ ယံ မင်္ဂလံ dvārasahi jinayantu sasevakā, sadā nānādigacchanti dasete ca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbaṃ pāpavināsanaṃ sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhūnaṃ abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Buddhe vā manussānañca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjāñca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Buddhaṃ lokadhammehi cittaṃ ratanakampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yadānaso parittaṃ āropya paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti dahiso-cariyāyo majjhimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivaṭṭaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārattayesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandattheyyo viya kāruñña cittaṃ upanāpetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭṭhānaṃ cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttamanasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathinākhilo paṭhaviṃ seso siyā catubbheva teyyasamāgameyyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti visuddhappamatā na te bhavasāmāneyyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto sañcappi tāni appamāṇako idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā pāpā so tassa paṭicchādāya passādeyyāparañca suddaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro uttamo varaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Anuttaro uttamo varaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yattha bhūtibhāvaṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatāni anuvassambhū buddhā dhammaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatāni anuvassambhū dhammaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatāni anuvassambhū saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasu parittaṃ āromya yassānubhāvato yakkhā neva dassati bhīsanaṃ. Ye kiñci viddhāmanussānaṃ, rattindivamatanditaṃ, dukkhāya dupparittuna, sabbapāṇinaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ, paṇāma he karaṇīyamettākusalena yadajjhagā, padaṃ pitamissa sakko, ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukaṃ, uddiṭṭhānindriyo ca, nipako ca appagabbho, kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇa bhūtesu, sattā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇuka, thūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā ye va avesīvā, sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā parittaseyya, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamarosayī, ekaṃ puttamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ vare aparimāṇaṃ, mettassa sabbalokasmiṃ, mānasaṃ vare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, sabbattha averamasappaṇaṃ, tiṭṭhaṃ ceraṃ nisinno vā, sayāno yāva nassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu, diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အလွန်တရာမှပဲ နတ်မြတ်ရှိခင်စေသော နတ်ရှင်မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṭṭhehi bhismākāyehi khīṇāsāvehi kevalabhikkhuhi pubbavāsehi sattahassino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ cāyanāme mahāvane sammāsāno sahasikappādehi dasahi āgamasaṇṭhi senānaṃ devānaṃ nāmanāmatesari āruṭṭhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogamanirogānaṃ samāraṇaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkami, yampanūpasaṅkamitva bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāretha, pasāritvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu. Sāyādiva nettāni gahetvāna, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pāraṃ mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā Tāni paritāni tuṇhī, athāpi pañcasate yepi te bhikkhave bhūmiṃ adhinīyānāgataṃ paṇḍitānaṃ sammāsambuddhā. Idampi bhagavā tānaṃ idaṃ brahmā yeva devatā sannipatitā bhavissantīti. Te athāpi pañcasate ācikkhissāmi bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devagaṇānaṃ nāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devā gāthapākāra devānātha bhikkhū, te ca sabbapākāraṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devā gāthapākāra devānātha bhikkhū, ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāsami devanaṃ, purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā catuddiso, daddallamānā ṭhaṇesu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva, tusirmālo suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājābhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭho ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje saha haranti, devā tesaṃ bhikkhave suddhāvāsakū. Vehāyasā devatā paccuppannā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Appannā nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Tesaṃ pāturahu bhāvā, sabbe verocanāmakā. Santiṃsupaṇītānaṃ yā uppādā mahākammo sampayutto nibbānāti bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Apphuṃsaṃ devo parivaṇṇayī varaṃ tathāgato varuṇaṃ varuṇā devā somapaṃ saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakarañca yasassino lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū pañcavaggavasavatino. Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgetha bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.